Voici comment faire une vidéo sans bruit de fond. La première chose à faire, c'est de filmer dans une pièce silencieuse. Donc ça veut dire sans ventilation, sans musique et sans personne qui parle dans les environs. Ensuite, si malgré tout il y a du bruit, la deuxième chose que vous pouvez faire, c'est utiliser un microphone externe. Donc moi par exemple, j'utilise un micro sans fil. Et pour ce genre de micro, plus vous serez proche de lui, moins on entendra les sons extérieurs. Et enfin, si vous avez utilisé ces deux méthodes et que vous avez quand même du bruit, vous pouvez rajouter une petite musique de fond sur votre vidéo. Suivez-moi pour plus d'astuces.